Канал Алимы Шамильского района представляет. Гьа, лъицаха гьукъун вугел нилъ, масала, авараглъун рахъине инсанасда кӀолароха. ТӀокӀаб жо, ХӀасан устарас абулеб буго, къуддиса сирругьу, инсан нахъ чӀвараб жо гьечӀила Аллагьасул. Авараглъун рахъине кӀоларилаха, гьелде щвезегӀан тӀокӀав инсан нахъ чӀвараб жо гьечӀила, инсан жинцаго тӀалаб гьабунани. Гьадинги додинги кинисан унги унеб гьаб времянка. ГӀакълу бугев чияс, масала, цо лъикӀаб мина базе байбихьараб, доб мина капитальный балде цебеккун цо времянка бала. Времянка цо тӀамихъа мехалъцинги доб мина гьун бахъинанха. Амма гъов гӀакълу бугев чи вугони, гъосинги времянка сундулъун банги, хӀакъикъаталда капитальный къайдалда доб мина бала, доб нижив вукӀар, жанив вукӀинеги мина баларищ? Гьеле гьеб хӀисабалдаги гӀакълу бугев чияс гьаб времянка, доле доб мина балев чияс доб времянка гьадин, гьале гьаб времени нилъее кьураб, гьаб дагьаб заманалъул гьаб жоха. Гьебгицин кигӀан мехалъ гьанив вукӀинеги гьебги лъалареб. Лъида гьаб сагӀаталда лъалеб, гьаб сагӀаталда чӀаго гьаб бакӀалъан къватӀиве жо вахъин вугилан абун? Цо инсанас гьеб жо лъаларогури. ГьедагӀан гӀорхъи чӀвараб къагӀидалда гурони нилъее лъайги Аллагьас кьун гьечӀеб заманда, жив вугеб заман, жинде Аллагьас кьураб гӀумруялъул лахӀзат. Гьеб жо гӀадада кканани, гьеб мехалъ гьев чиясда цӀар щибха лъелеб? ВукӀайин кверхьун танани гурони гъосацинги гьабизе жо гьечӀо. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.